Muy bien, no tengo ningún ligamen comercial con ninguna compañía. Primero que todo, recordar que los soplos son bastante frecuentes. ¿Qué tan frecuente? Las estadísticas nos indican que son cerca de 9 de cada 10 niños tienen soplos en algún momento de la vida. Así que son bastante comunes. Y la buena noticia es que la gran mayoría son soplos inocentes, pero como médicos tenemos que estar seguros de que ese soplo que estamos documentando es inocente realmente y que no necesita una derivación al cardiólogo. El historial médico y el examen clínico siguen siendo las bases fundamentales para poder tener una apreciación diagnóstica lo más certera posible. Entonces, como hemos dicho, necesitamos evaluar al paciente con una buena historia que incluya toda la parte prenatal, la parte postnatal, la historia familiar y realizar igualmente un examen físico. Como parte de la historia prenatal necesitamos saber los antecedentes de la madre, ya que ella es la que lleva al niño, necesitamos saber si ella está en buenas condiciones. Entonces necesitamos saber si la madre ha tenido infecciones virales durante el embarazo, principalmente en primer trimestre del embarazo, que es cuando ocurre la cardiogénesis. Lo mismo si esa madre consume medicamentos que puedan alterar esa cardiogénesis, lo mismo el consumo de drogas y finalmente si esta madre padece de enfermedades. Muy bien. Medicamentos que nos pueden alterar la cardiogénesis. El uso de anfetaminas por parte de la madre nos puede derivar en cardiopatías tipo cortocircuito e incluyendo también transposición de grandes arterias. El uso de fenitoína en la madre nos deriva también en problemas de válvulas semilunares, estenosis, coartación de aorta, conducto arterioso. La lista también incluye el litio, que está todavía en la literatura se aprecia la asociación con anomalía de Epstein, que es una anomalía de una malformación de la válvula tricúspide, el uso de warfarina, que muchas personas en este país consumen warfarina, muchas madres también, y pueden derivar en problemas de tetralogía de Fallot o comunicación interventricular, y obviamente también el consumo de alcohol, ¿okay?, que nos deriva en cardiopatías tipo cortocircuito y tetralogía de Fallot. Si la madre es diabética, eso es un componente muy importante. Tenemos una gran población de madres diabéticas que no somos diferentes a otros lados del mundo y esto puede derivar en anormalidades estructurales como transposición de grandes vasos, comunicación interventricular y una cardiopatía que con alguna frecuencia se ve en los hijos de madres diabéticas mal controladas o que no saben que son diabéticas aún y quedan embarazadas, y es la cardiomiopatía hipertrófica transitoria, que está relacionada propiamente con la diabetes de la madre. Aquellas madres que tienen lupus y que no saben que tienen lupus en ese momento, ¿verdad?, que no están siendo tratadas como tal, tienen un mayor riesgo también de tener bloqueos atrioventriculares. Y si la madre tiene cardiopatía congénita, hay un riesgo también importante para el niño, dependiendo qué es lo que tenga la madre, de que su hijo nazca con una cardiopatía, no necesariamente la misma que tiene la madre. Cuando abordamos la historia postnatal y la presente, necesitamos averiguar cuáles son los signos y síntomas que presenta el paciente, si este paciente tiene rasgos que sugieran síndromes o enfermedades en otros órganos y sistemas que también se relacionen con cardiopatías. Así pues, síntomas, nos interesa saber si el niño ha tenido una pobre ganancia ponderal, cómo está su desarrollo, porque eso puede ser datos de insuficiencia cardíaca o que tenga cortocircuitos de alto gasto que hacen que su ganancia ponderal esté comprometida. Si el niño está cianótico, si el niño se acuclilla, si es un niño grande que se acuclilla y está morado, si tiene crisis de hipercianosis, podemos estar presente delante de un paciente que tiene una lesión del tracto de salida del ventrículo derecho, por ejemplo la tetralogía de Fallot o cualquier otra. Taquipnea o infecciones del tracto respiratorio a repetición también nos pueden indicar que el niño tiene mucho hiperflujo pulmonar. Casi siempre cuando vemos taquipnea, infecciones respiratorias muy recurrentes, es porque tiene mucho flujo circulando por el pulmón. Las comunicaciones interventriculares, grandes conductos arteriosos, canal atrioventricular, tronco arterioso común, todas esas son patologías que nos pueden derivar en mucho flujo hacia el pulmón. Si el niño es un niño más grande o incluso un bebé, podemos tener intolerancia al ejercicio. ¿Cuál sería la intolerancia al ejercicio en un recién nacido? Pues la única actividad física que hace es mamar y se puede cansar muy fácilmente cuando está mamando. ¿Okay? Eso igual, podemos tener un paciente delante de nosotros con cardiopatías severas o comunicaciones interventriculares muy grandes, conductos arteriosos muy grandes, entonces son aspectos importantes. Obviamente vamos a hablar ahora de soplos, así que me voy a saltar esta parte. Dolor torácico es importante.
El dolor torácico, principalmente relacionado con cardiopatías, puede derivar de problemas obstructivos izquierdos, estenosis aórticas, cardiomiopatía hipertrófica. Las palpitaciones pueden ser un signo, ¿verdad?, un trastorno del ritmo que no es primario, sino puede ser secundario a una cardiopatía estructural. Entonces, hay que ponerle atención al resto del examen físico. ¿Qué otros síntomas? Bueno, el paciente que se queja de dolores articulares y tiene una historia sugestiva de fiebre reumática. El paciente que ha tenido un accidente embólico y que tiene una historia muy sugestiva de, por ejemplo, endocarditis, o que tiene policitemia por culpa de una cardiopatía muy cianógena, que obviamente genera más glóbulos rojos en sangre, se concentra y hay un riesgo de embolismo mayor. Cardiopatías tipo cortocircuito que ya desarrollaron un síndrome de Eisenmenger, y derivado del síndrome de Eisenmenger se ponen hipertensos, obviamente son hipertensos pulmonares, se ponen cianóticos y pueden estar hemoconcentrados y derivar también en una embolia hacia cerebro. Las cefaleas pueden ser secundarias a policitemia o a presión arterial elevada, como por ejemplo un paciente coartado. Y finalmente el síncope, que ya el colega lo abordó, pero también puede ser síncope por trastornos del ritmo, Brugada, por ejemplo, síndromes de QT largo, taquicardias ventriculares, que son infrecuentes en niños, pero no imposibles. Síndromes. Bueno, nos interesa saber si el niño tiene datos que sugieran que tiene una rubiola congénita. Ahí tienen una larga lista de diferentes defectos que se ven dependiendo de la patología. La trisomía 21, que nosotros la vemos con bastante frecuencia, tiene hasta un 50% de chance de que tenga cardiopatía estructural, empezando por canal atrioventricular, un inmenso agujero en medio del corazón, comunicaciones interventriculares, comunicaciones interauriculares, conducto arterioso persistente, tetralogía de Fallot. Las trisomías 13 y la 18 tienen una alta incidencia que casi ronda el 100%, es un 90%, 80% de chance de que esas trisomías asocien cardiopatía estructural. El síndrome de Turner, el X0, que asocia coartación de aorta, aortas bivalvas, estenosis aórticas, y lo vemos con alguna frecuencia. Otros síndromes, como el de George, que lo vemos con bastante frecuencia en el hospital de niños, arco aórtico interrupto, tronco arterioso común, una serie de cardiopatías que usualmente se acompaña ya sea de cianosis o de mucho flujo. Las cardiopatías relacionadas con calagenopatías como el Ehlers-Danlos o el Marfan también asocian anormalidades de la aorta. Las mucopolisacariosis, que son enfermedades de depósito, también afectan el miocardio y podemos tener cardiomiopatías secundarias a estas. La distrofia muscular también, casi todas las distrofias tienen algún grado de compromiso cardíaco. Síndrome de Noonan, la esclerosis tuberosa, que es una de las cardiopatías, de las condiciones, que asocian más tumores y son los principales tumores intracardíacos que vemos en la infancia. Y síndrome de Williams, que asocian usualmente anormalidades de la aorta, principalmente estenosis aórtica supravalvular. Otras enfermedades asociadas, por ejemplo, cuando el paciente tiene anormalidades renales, vean que las estadísticas dicen que si a uno le falta un riñón o los dos, o un solo riñón, o el riñón es anormal como un riñón en herradura, o incluso le faltan los dos riñones a esa persona, las incidencias de cardiopatía son muy altas, que pueden llegar hasta el 40%. Lo mismo cuando hay anormalidades anorrectales, puede ser un 20% de chance de que tengan una cardiopatía asociada. La historia familiar. Ya habíamos hablado que la mayor parte de la población puede tener un 1% de chance de tener una cardiopatía, más o menos. De todas las madres embarazadas, 1 de cada 100 va a tener una cardiopatía estructural. ¿Ok? Leve, moderada o severa. Si vamos a una madre que está nuevamente embarazada y ya tiene un hijo previo con cardiopatía, ese riesgo aumenta a un 3%. Tener un hijo previo ya cardiópata le da a ese nuevo embarazo un 3% de chance de tener una nueva cardiopatía. Sigue siendo relativamente bajo. Las cosas cambian cuando es mamá la que tiene la cardiopatía. Si mamá, por ejemplo, tiene una estenosis aórtica, puede tener hasta un 18% de chance de que en un futuro embarazo tenga un hijo cardiópata, y eso es más o menos 1 de cada 5 embarazos de la señora, que eso es muy posible. Si vemos canal atrioventricular, andamos por un 14% y tetralogía de Fallot en la madre hasta un 10%. Todas las demás están por debajo del 10%. Cuando es solo el padre, es solo un 3%, lo mismo que haber tenido un hijo previo con cardiopatía. Entonces la madre es muy importante. Pasamos al tema de la inspección.
Tenemos que ver cómo anda ese esfuerzo respiratorio, algo que nos diga que ese niño está con mucha dificultad porque tiene mucho hiperflujo. Y entonces vemos niños que tienen mucha dificultad para respirar. Lo vemos con retracciones, está en distrés, que le dice a uno, este niño está cansado, se está cansando. Lo mismo hay que ver el tono, si está muy hipotónico, si está cabeceando, si tiene aleteos nasal, si está muy inquieto. Entonces podemos tener un niño que se ve de esta manera, que se ve que está con mucha dificultad para agarrar aire, mucha dificultad para poder respirar. El llenado capilar es muy importante porque nos dice cómo anda ese ventrículo eyectando hacia el cuerpo y tiene que ser menos de 3 segundos. ¿Okay? El abultamiento precordial. Cuando estamos haciendo la inspección, observamos el tórax del niño acostado y vemos si tiene algún abultamiento, un aumento del tamaño del hemitórax izquierdo que nos diga que ese corazón está aumentado de tamaño. ¿Y qué hay justo detrás del tórax? Del lado izquierdo tenemos el ventrículo derecho. Si el ventrículo derecho está aumentado de tamaño, vamos a ver un abultamiento. Obviamente eso se ve con pacientes que ya tienen un gran volumen ventricular, ¿verdad? Por crecimiento, por ejemplo, los Fallot pueden tener eso de larga data. Pacientes que tienen anomalía de Epstein pueden tener un gran crecimiento del tórax, sobre todo si son diagnosticados muy tardíamente. Entonces todo eso es importante. ¿Qué otras cosas nos tenemos que fijar? Bueno, hoy en día a nivel nacional hacemos la oximetría, el tamizaje por oximetría. Eso es sumamente importante. No es que no sirva en otros momentos de la vida, pero sí antes de que salga de la maternidad ese paciente tiene que haber tenido su tamizaje. Y necesitamos realizarle 2 mediciones, una preductal, usualmente mano derecha, y una postductal, usualmente en cualquiera de las extremidades inferiores. Diferencias por debajo de 95 se consideran anormales y sobre todo si hay un 3% de diferencia entre la preductal y la postductal. Hay diferentes cardiopatías que se pueden empezar a sospechar con solo hacer ese examen. No nos cuesta nada revisar que el paciente antes de que se vaya tenga su tamizaje por oximetría. La presión hay que tomarla, y hay que tomarla idealmente en las 4 extremidades, o por lo menos en una superior y en una inferior. ¿Y por qué? Necesitamos verificar que el paciente tiene presiones arteriales acorde a su edad, ¿verdad? Y que no haya una diferencia de superior a los 10 milímetros de mercurio, que nos diga que es más alta la del brazo derecho en relación con cualquiera de las extremidades inferiores. Ya 20 milímetros de mercurio de diferencia entre la sistólica de arriba y la sistólica de abajo nos habla de que muy probablemente estamos delante de una coartación de aorta. Si todas las presiones están caídas y el paciente evidentemente chocado, entonces podríamos estar delante de una estenosis aórtica severa. La inspección también tenemos que seguir con ingurgitación yugular, algo bastante infrecuente en niños que nosotros veamos ingurgitación yugular, porque los niños usualmente compensan mucho sus problemas cardiovasculares a punta de taquicardia. Ya cuando vemos mucha dilatación de cavidades derechas y insuficiencia tricuspidia importante, uno puede empezar a ver ingurgitación yugular, pero como son tan rellenitos muchas veces del cuello, uno no logra ver eso tan fácilmente. Los dedos en palillo de tambor es algo que nosotros ya no vemos comúnmente, pero de vez en cuando tenemos pacientes que llegan con dedos en palillo de tambor y que nos dicen que ha estado con cianosis crónica por mucho tiempo. La palpación es importante. Casi siempre cuando valoramos pacientes nos tiramos de una vez con el estetoscopio encima y empezamos a auscultar y nos olvidamos de todo lo demás, pero hay que palpar. Y hay que palpar para ver si tenemos frémitos, si tenemos abultamientos, dónde está el choque de punta, si el choque de punta está más desplazado, que hable de crecimiento izquierdo. ¿Okay? Los pulsos, verificar cómo están esos pulsos, si son simétricos bilateralmente, si hay buenos pulsos en todas las extremidades. El hígado, si está aumentado de tamaño, algo que nos indique también si hay ascitis o no, acumulación de líquido. La auscultación, que no solo se resume a auscultar corazón, sino necesitamos saber si los pulmones están bien, si no tiene crépitos, si no tiene sibilancias. Crépitos habla mucho de que hay edema pulmonar, que hay líquido en abundancia en esos pulmones. Y finalmente llegamos a lo que son los soplos, que es el tema central de esta charla. ¿Okay? Había que darles toda la parte anterior para llegar a los soplos. Muy bien, los soplos son turbulencias, es flujo sanguíneo turbulento. Donde hay su flujo sanguíneo turbulento vamos a percibir un sonido. Nosotros somos capaces de poder auscultar eso. Y va hasta los 20.000 ciclos por segundo.
ahí tenemos un soplo de una condición muy particular. Eso es un soplo en maquinaria, ¿ok? Es un soplo continuo de una condición muy particular. Ahora, hay que hacer diagnósticos diferenciales cuando nos enfrentamos a soplos para saber si ese soplo es benigno o no, ¿ok? ¿Cuáles son las características principales de los soplos? ¿En qué nos basamos para categorizar esos soplos? Tenemos que saber cómo anda la intensidad. Esa es la famosa escala de Levine, que es de 1 a 6. Dicen que un grado 1 es solo el cardiólogo de muchos años de experiencia. La realidad es que eso es algo muy subjetivo y va con la audición de cada quien, ¿verdad? Pero hay que practicarlo, es una habilidad que se tiene que entrenar. La cronología, si lo estamos escuchando en la sístole, si lo estamos escuchando en la diástole, si lo estamos escuchando constantemente, si solo lo escuchamos en una parte de la sístole o de la diástole. La localización y la irradiación nos dicen el foco, ¿verdad? Hay focos ya, todos sabemos cuáles son los focos de los sonidos cardíacos: aórtico, pulmonar, tricuspidio, mitral, ¿sí? Y los focos de irradiación es hacia donde se dirige esa sangre. Entonces, si por ejemplo tenemos un soplo en foco aórtico y corroboramos en cuello que ahí se escucha nuevamente el mismo soplo, ok, estamos delante de un foco aórtico, una patología aórtica. Si escuchamos que el soplo es en el segundo espacio intercostal izquierdo, con irradiación hacia la espalda o hacia las axilas, estamos delante de un problema de válvula pulmonar. Si auscultamos en los focos más inferiores, estamos delante de CIVs o de valvulopatías de las válvulas AB. ¿Ok? ¿Cuál es la forma de esos soplos? Si el soplo es crescendo, decreciendo, o sea que aumenta y disminuye, si es solo decreciendo o si es en banda. Eso es muy importante también porque nos da una pista de por dónde anda el problema. Los soplos en banda usualmente los escuchamos únicamente en CIVs o en valvulopatía, en insuficiencias de válvulas atrioventriculares. Los soplos decreciendo los escuchamos en insuficiencias de válvulas semilunares y los soplos crescendo, decreciendo en estenosis de válvulas semilunares. Imagínense la válvula intentando abrir, llega hasta un pico, ya no puede abrirse más y luego se vuelve a cerrar. Entonces es... Si es una soplo en banda es... todo parejo, ¿ok? Y la calidad, esos son... adjetivos que se le ponen dependiendo de cómo es el sonido. Nos puede parecer que el sonido es musical o muy suave o bonito al oído, o que el sonido sea rasposo, muy rudo. ¿Okay? Casi siempre cuando son rudos son muy patológicos. Cuando son muy suaves probablemente sean soplos inocentes o patologías muy benignas. Muy bien, ¿qué es un soplo inocente? Aquel que no se asocia con patología estructural, ni anatómica, ni fisiológica. Se le pueden llamar también funcionales o benignos, aunque a mí me gusta hacer la diferencia entre funcional e inocente. El funcional es el niño de corazón sano, que en ese momento que ustedes lo están valorando está enfermo de otra cosa, llámese un problema respiratorio, está febril, tiene hipertiroidismo, tiene anemia, y en esas condiciones están escuchando un soplo que nunca antes le habían notado. Quitan la anemia, corrigen el hipertiroidismo, le quitan lo que sea que le está causando la fiebre, vuelven a escuchar al niño una semana después y ya no tiene el soplo. Ok, eso es funcional, eso no necesita ser derivado. Ok, el paciente con soplo inocente está sano delante de ustedes, su corazón no tiene ningún problema y en ese momento en particular ustedes le están escuchando un sonido. Y el soplo patológico, no importa cómo esté el niño, puede verse bien, puede verse mal, pero su soplo tiene ciertas características que le dicen este soplo no es inocente. La prevalencia es hasta 90%, 1 de cada 10. Estas son todas características de soplos inocentes: niño sano, asintomático, sin insuficiencia cardíaca, ni cianosis, pulsos normales, la mayoría están alrededor de edad escolar o ingresando a la escuela. Es sistólico, nunca es diastólico con una única excepción, que es el soplo del zumbido venoso. Es corto, focal, no es un soplo largo, no se escucha así que abarca toda la sístole, sino un muy pequeño pedazo de la sístole. Son suaves, de muy baja intensidad, casi siempre en borde parasternal izquierdo inferior, nunca superiores. Son musicales o dulces al oído o vibratorios, únicos, no se acompañan ni de chasquidos, clics o galopes. Son sensibles a los cambios de posición. El paciente está en supino y lo auscultamos súper bien, ponemos al paciente de pronto de pie, de pronto ya no lo escuchamos o nos cuesta mucho escucharlo ahora, lo volvemos a acostar y se vuelve a escuchar súper bien y es muy suave. Los dos ruidos son normales y radiografía de tórax y electro completamente normales. Con todas esas herramientas ustedes pueden decir, ok, este soplo no necesito derivarlo.
¿Cuál es el más común de todos? El soplo de Steele, hasta un 60%. Vibratorio, musical, de características eyectivas, es corto, en mesosístole, borde parasternal izquierdo casi siempre en el ápex o izquierdo inferior. ¿Cómo se escucha un corazón normal? Más o menos así. Se le puede subir el volumen hasta donde dé. ¿Ok? ¿Y cómo se escucha un soplo de Steele? ¿Notan la diferencia? Se agregó un sonido ahí extra más, pero muy suave. ¿Ok? Muy bien. Soplo sistólico pulmonar es el único soplo inocente del periodo neonatal o de la lactancia. ¿Ok? Hasta un 30% de ellos es eyectivo parasternal izquierdo superior porque está relacionado con las ramas pulmonares. Ok, no tenemos nada marcador, pero ustedes ven que en la pantalla del lado izquierdo tenemos cómo es la circulación durante la vida fetal. Solo un 8-10% del gasto cardíaco del ventrículo derecho en la vida fetal va a parar a los pulmones, porque el resto se va por el conducto arterioso o la circulación sistémica. Entonces nuestras ramas pulmonares son más o menos pequeñas para acomodar solo un 10% de volumen. Pero resulta que cuando nacemos, súbitamente tenemos que acomodar ahora el 100%, pero las ramas no van a cambiar de calibre de la noche a la mañana, tienen que ir creciendo y eso puede tardar de 3 hasta 6 meses. ¿Okay? Cuando ya alcancen un buen tamaño para acomodar el volumen, entonces vamos a tener la desaparición de ese sonido. Obviamente ese paciente sí hay que derivarlo porque todo neonato con soplo hay que valorarlo. ¿Okay? Entonces, el cardiólogo diagnostica que tiene una estenosis de ramas pulmonares relativa, que lo sigue el pediatra, y si el pediatra sigue auscultando más allá de los 6 meses ese soplo, lo puede volver a derivar, pero no ocupa seguimiento cardiológico en esos primeros 6 meses, si ese es el diagnóstico. El soplo arterial supraclavicular es protomeso, de baja intensidad, supraclavicular derecho, no se acompaña de chasquidos y desaparece con la hiperextensión del hombro. Simplemente estamos auscultando al paciente acá, le estamos auscultando el soplo bien en el cuello y cuando les hiperextendemos el hombro, dejamos de escuchar el soplo. Un soplo que con una simple maniobra desaparece, no es un soplo patológico. Y el zumbido venoso, que es venoso cervical, continuo, es el único de los soplos inocentes que abarca también la diástole, baja intensidad, justo en la base del cuello y frecuentemente a la derecha. Y le pedimos al paciente que gire su cabeza al lado contralateral para escucharlo bien, y cuando le pedimos que gire la cabeza hacia nuestro lado, hacia el lado donde lo estamos auscultando, igual desaparece o apretamos un poco más el estetoscopio. Ok, esos son soplos inocentes, pero ¿cuáles son los soplos patológicos? Bueno, un soplo SIV es un soplo más rasposo, ¿okay? Y es un soplo de características muy particulares, es un soplo en banda, que no importa qué maniobra le pidamos al paciente que haga, no va a desaparecer. Un soplo de insuficiencia mitral es muy similar. El soplo de estenosis aórtica es crescendo decreciendo, con irradiación a cuello. Si fuese crescendo decreciendo con irradiación a las axilas o a la espalda, pues estaríamos delante del pulmonar, sobre todo si el foco principal es en segundo espacio intercostal izquierdo. Soplos diastólicos de insuficiencias aórticas, empieza intenso y disminuye. Y nuestro famoso soplo en maquinaria del conducto arterioso, y que no es el único que soplo de los soplos continuos, no es el único patológico. Hay soplos que son continuos asociados con procedimientos que hacen los cirujanos, por ejemplo, fístulas aortopulmonares, o si el paciente tiene colaterales aortopulmonares, malformaciones arteriovenosas. Todas esas uniones entre una arteria o un vaso de alta presión con uno de baja presión va a producir un soplo continuo. Entonces, finalmente, ¿a quién refiero? Refiero a aquellos pacientes que tienen signos y síntomas de cardiopatía congénita, que tienen ICC o que tienen una arritmia significativa. Entiéndase, arritmia significativa, no una arritmia sinusal respiratoria, cualquier otra arritmia que no sea esa. Un neonato o lactante que tiene una auscultación anormal o síntomas cardiovasculares. Paciente asintomático con un soplo patológico, el soplo inocente, pero los estudios o el examen físico del paciente son anormales. Si el paciente tiene soplo y historia familiar de
cardiopatía congénita o de muerte súbita o de cardiomiopatía hipertrófica, o si el niño es dismórfico, aunque luzca bien hay que mandarlo y el cardiólogo decidirá si le necesita hacer algún estudio o no. ¿A quién no necesito referir? Al menor de 2 años con todas las características de un soplo inocente, su radiografía de tórax es normal y su electro es normal. El paciente con soplo inocente y antecedente familiar de cardiopatías no heredables, por ejemplo, degenerativas o isquémicas. A mi abuelito le dio un infarto y le estás auscultando un soplo de características inocentes, pues el infarto de abuelito no tiene nada que ver con el soplo inocente que estás valorando. A mi primo le dio una endocarditis, ok, eso no se hereda. A mi primo le dio fiebre reumática, igual. Si las características del paciente de ustedes es inocente, la fiebre reumática del primo no tiene nada que ver una cosa con la otra, ok, muy bien. Soplo durante un estado circulatorio hiperdinámico, mi sugerencia siempre es valórenlo una vez que hayan corregido el problema primario por el que consultó el paciente. Corrijan la anemia primero, corrijan la fiebre, lo que le esté causando la fiebre, corrijan el hipertiroidismo y cuando ya tengan eso controlado, vuelvan a valorarlo. Si el soplo ya no está, santo remedio, no necesitan derivar a ese paciente. Muchas gracias.